Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohang sór, Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora bekkún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Toi, yián tu dase gella hailla ekkán añárar Arakan Rohingya Salvation Army torfóttu official video lamaiye, onora fottí zone fúinno de táibo, ar kessú báiyain de no fúno de táibo. Toi, yiánor mazé dase zedún báiyain de no fúno de asé, onora beggúne fúno. Toi, main hotá óilde ekkán kúcir hóbor. Toi, añárar dase Arakan Rohingya Salvation Armyr ziba spokesperson buli hoó Englishor mazé, ar dase añárar hotár mazé hotá hoibár ejazot asé de ARSAr torfóttu, zibaye elan lama lama ariya, zibaye video hoó, hóbor hoó, ze honó ekkán elan gorá foruk, ziín lama foruk, íin lama de ziba zimmadar asé, íbaye dase ekkán gella hailla ARSAr torfóttu elan goijjé de official. Ziba añárar Ustad Háled accíl, íbare dase gella hailla ARSA zedún zimmadar asé, tarattu beggúnor fáisala loiyóre dase gella hailla íbare ar Arakan Rohingya Salvation Armyr Chief of General Staff dase íbare zimmadari diya giyé. Toi yiánor mazé dase añára tamam Rohingya koumor torfóttu íbar hañsé mubarakbad zanair. Toi fottí zone dase tamam Rohingya báiyain ókkol onora zon fitti fitti dua goríba, ze zimmadari gán loiyé. Toi yián dase íbattu hálotor uore luwa foijjé de, kiyólla hoité gile onora zano. Beci lamba thaim ói giyé goi, añára ziba niki Amir sáf asé, íba dase Bangladecót ziyánor mazé zindigi guzara gorér. Hétolla buli Arakan Rohingya Salvation Army hoó de íba eggúa hókumot. Íbare solaité hoó de zaga yián lage. Zaga yiánor mazé manúic uggúa lage. Hétolla buli Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief ziba niki Hafez Abu Ammar Jununi accíl, Hafez Ataullah sáheb ziba accíl, íbaye dase hoó de íbar fosón loi, íbar báfa loiyóre dase Ustad Háledore íbar lamta zimmadar raikkíl, onora beggúne zano. Toi bawujude dase Allar hókum, añárar Commander in Chief Abu Ammar Jununi, Hafez Ataullah sáheb íba dase Allar hókum loiyóre ziyólor mazé zindigi guzara gorér. Toi yiánolla buli dase ehón Arakan Rohingya Salvation Army lamba thaim dóra ham gorédde zimmadar sára. Toi yiánolla buli beggúnor fáisala loiyóre dase zon fitti fitti ARSAr community ókkolor fáisala loiyóre dase gella hailla íbare Arakan Rohingya Salvation Armyr Chief of General Staff dase banai diya giyé. Toi yiánor mazé dase fottí zon dua goríba. Allaye dase íbare ze hamor mazé fura Rohingya zatir dase zimmadarir mazé tíya goráiye, yiánor mazé dase kamiyabir sáte, beci bahádurir sáte Allaye dase añárar hamore zoldi gorái faribálla buli onora fottí dase maa boinain ókkole dua goríba. Toi beci kúcir hóbor, alhamdulillah. Dhoilla bodhoilla hoibó, kiyá buzí no fare de tolla. Tar kessú báiyain zodi buzí fare de óite gileyó, yiánore dase át dhoilla thani loi zaibó. Zendilla niki, ze ziyán niki ARSAre loiyóre moksudore fura goittó sail, yián fura gorí no fare, íte yó uldha hoibó. Ze ziyán niki ekkán zimmadari loil, ARSAt dase nam loiyóre nizor zindigire kamiyab goríbolla, endilla nizor moksodore hásil goríbolla, endilla endilla maincé dase bout dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoódde endilla fúna zar. Hás gorí onora yar age zimmadari ókkol goijjíla de, keén keén goijjíla koumor thiañre loiyóre foila sátor mazé. Zimmadari loila diya koumore insán buli uddá no gono. Aziya endilla endilla duniyair mazé koume no sinto de nam, koume no sinto de manúic, endilla hodún manúic tuáñra, tuáñrar nam dase ARSAr mazé bazai diyóre dase duniyair mottú kessú maincé tuáñrar nam bafe raikkíl de yián dase maincé sinto. ARSAr namor mazé bazíyoré. Aziya zettó tuáñra hotá hosúri golot ókkol goijjó, golot íinoré maf gorá no zade éndilla goloti ókkol zettó goijjó, zimmadarire dase háyonoti goijjó, éndilla dase ze honókkan zimmadari faiyóre dase koumoré beizzoti goijjó, dhoilla bodhoilla ham ókkol goijjó, éndilla dhoilla bodhoilla dase zimmadari ókkol loi loiyóre dase ARSAr namor mazé ham gorír bóli hoi hoi thiañ ókkol háiyo. Toi tuáñra zettó rekod íin dase ARSAr zimmadari fai baade tuáñra zettó baikot gorí felaiyé, tuáñrattú aziya dase furani zonzonani ói giyé goi. ARSAr zimmadari goródde íin bála no lager, ARSAye goródde íin bála no lager, agorgúa beci bála accíl. Agorgúa honó háyate zindigir mazé zendilla niki ARU ye dase toratori moribár agottú beçir namot odde báiyor namot rejistar gorí felaiyé, kiyá fura koumottú honóggua bála manúic aái no fare fán. Yían añár dase 14 gucciye zimmadari yían loiyóre soli fare fán rejistar gorí felaiyé. ARSAr zimmadar zibá niki Abu Ammar Jununi accíl, íbaye éndilla no goré. Íbaye Ruáingga koumoré sóiyi rasta dórai diyé. Ruáingga koum hóde íba zinda lac accíl de úntu dase ziañta gorí diyé. Baade Ruáingga koum hóde íbaré nizor rait, nizor hók, nizor zobin keéngorí lode yían nize baze yián rasta cíkai diyé. Éndilla Ruáingga koum hóde íba Arkanor age accíl de uggúa koumoré búzai felaiyé de, mithá felaiyé de koumoré dase abar ziañta gorí diyé, Arkanor decítta de, Bormar decítta de yíanoré. Éndilla fura duniyair mazé zedin dec asé, édin decór mazé rejistar gorí diyé. Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadar zibá Abu Ammar Jununi asé íbaye. Éndilla fura duniyai ziín niki hái kourt ókkol asé, ahéri dorozar, ala dorozar kourt ziín niki asé, iínor mazé yó rejistar gorí diyé, iínor mazé yó ze añára Ruáingga koumoré zulúm goijjé dé zalem asé, íinor namor mazé keisó tulí diyé. É zimmadar íba beggín gorí diyé, gorí di baujudi yó Ruáingga koumor kessú háyen ducmon ókkol, Mog koumor, Borma koumor dalal ókkolor duara íbattú dase aziya édin ham gorónor baujudi yó aziya Ruáingga koumolla bóli laas ottór mazé zaiyóre Bangladecór mazé ziyól háça gorér. Baujudi yó íba báfiyoré, buzíyoré, íba hoódde ki zimmadar yían añálla gaga noó. Eén hoiyóre dase íbaye ejazot diyé dé Arkan Rohingya Salvation Army hóde íbaré gella hailla, zibá niki Ustad Háled military commander accíl, íbaré dase ziyán zimmadar ekkán zaga ekkán háli roiyé, ARSAttú ham goitté dase problemor tension gorá forer, dhoilla bodhoilla planning ókkol goríyoré, lamba cuñça goríyoré ham gorá forer. Yíanolla bóli zimmadar ziyán háli roiyé yíanolla bóli. Te étalla gella hailla Arkan Rohingya Salvation Armyr commander in chief añárar Amir sáb, Hafez Ataullah sáb zibá niki asé, íbar hókum loi, íbar báfa loi, íbar ejazot loiyóre, ARSAr ar zedún party ókkol asé, community ókkol asé, ítarar dase ejazot loiyóre, ziyán zimmadari gella hailla Ustad Háled zibá asé íbaré zimmadari diya giyé dé, onoráre arekbar hoóidde, Arkan Rohingya Salvation Armyr Chief of General Staff ziyán niki zaga háli asé, yíanor mazé dase zimmadari diya giyé dé. Yíanor mazé dase añáráttu kúci ówa foredde. Thaniyóre dase armikká loiza foredde noó. Ze manúiccúne niki thaniyóre armikká loizar, manúic únor onorá hákikot kessú aññí kilif yíanor mazé boyan goijjí. Onorá zodi buzíto soódde óite gile buzí faribá. Yátolla dua goríba, fura koume mubarekbad zano, congratulation zano, zeto dóilla kúcir hotá asé, iín dase zimmadaror hañsé zano. Toi kiyólla, añárálla dase uggúa nuwa, arekbar dase Allar hókum loiyóre, ARSAr Amir sáfor ejazot loiyóre dase, endilla ARSAr zeto dóilla zimmadar ókkol asé, ín beggúnor ejazot loiyóre dase, nuwa uggúa Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadar uiththé dé yíanor mazé añára dua goijjúm. Mondur agagura elakar hóbor só, Mog bagir hon hálot soledde ehónor thaimot. Áñça uçá gorí farenné, garí loiyóre zaa gorí farenné, bodhar elakar mazé zendilla age Ítara dase házir nabinna, ziyán mone hoó yían gorí faittó, bordaroré dase kobza gorí, ítarattú zeilla mone hoó éilla gorí faittó. Ehónor thaimor mazé yían farenné? Mondhúr elakar mazé fura, Mondhú cóoror agagurar mazé onora hóborgán soóna. Toi buzí faribá de, añárar Arakan Rohingya Salvation Armye ham keéngorí gorédde yían onora buzí faribá. Baade buzí faillé kúci laibó de. Ar dase mor Rohingya zati báiyain ókkol, Arkanor mazé ehón Mog koumor hálot bicí hóraf. Militari hókumote yó dase hár ekkán zagar mazé ítarar farat óite, gañçit óite, bukkulla bumbari gorér. Fúañti fúañti dase ehón zore, boiyare, tuáne, Mog koum dase ehón házar házar, házar házar hoilé, héndilla ar añárar hotát rasta rasta gór bari sára ói giyé goi, besáhara ói giyé goi. Toi ínoré dase militari hókumot ókkole bicí thécarar. No tuáñrar dase 29 zibá niki nicá banader nicár raza asé, íbaye tuáñrare no ekkán sáhara di farer, no hána di farer, no gór di farer. Faní uiththé de no tuáñrare ek gorac bát di farer. Toi tuáñrar hálot dase, tuáñrar nosibore tuáñra leikkó de. Mogor dec banaiyum, Mogor hókumot banaiyum buli hoi ziyán. Tuáñrare añára dase ze adorgán, ze sáharagán, ze dase izzottán dilam, Mog koumore, Borma koume lekédde. Toi tuáñrattú dase aziya añára Rohingya hotár mesal dilla, cúk bate buk caitta hodúa, yó endilla óiye Mog koumottú. Toi yá beggúne buzí farer. Beci óile beci duk far Arkanor mazé Mog koum ehón báñcedde, gór bari báñgi zargói, keén goríbo? Toi yíanor mazé ainnom de hóbor kiyólla? Kessú dase añárar Rohingyar aholola ókkol dase Mogolla beci fet fure, Mogore beci saport gore. Toi tuáñra ekka saáiyore ítaralla kessú modot sodot gorí faro hon tuáñrar Mog duk far hísabe. Toi etolla ainnom de.